Deke thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Ah, Upper Hogsfield. Now, where to find Mrs. Sprottle? Wonder who lives here. Nice to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aidan used to collect hawk lumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawk lumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aidan died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aidan took ill when he was collecting hawk lumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawk lumps and collect the box of letters there. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawk lumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. Potato!
Nice to see you, my young. Some galleons of that they will find. Today, since I found anything worth poaching. My time. The wizard's sharpest tool is his mind. Let's shun that which leads it astray. Where did I set my traps? Lower Hogsfield or upper Hogsfield? Revelio. Perhaps I shall scout around Fellcroft for something. Be off to the tavern after that. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. One in Berlin. I heard something. Insect. No. The bees around here can sleep a bit easier now. Revelio. Better have a look around. See about the Horklumps and the box of letters. Ah, that's all the Horklumps for now. Mrs. Sprottle should be pleased. Revelio. Lumos.
Revelio. Either I'll have to fight that troll, or avoid it altogether. That was a close one. Incendio! Revelio. Lumos.
Incendio! Lumos. Revelio. This must be Sirona. I should take this box of letters to Sirona. She'll be glad to have it back. I think that's everything. Sirona will be glad to have this back. Revelio. Hogsmeade, here I come. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio.
respect your reasons, but breaking into Alfred Lawley's home wasn't the... Hello, Sirona. I have good news. I was able to provide your friend Mrs. Sprottle with some Horklumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. One of the letters mentioned Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. I could use a fire whiskey right now. Revelio. Reparo. Lumos. Lumos. Ha.
should investigate. Revelio. Lumos. Revelio. Wingardium Leviosa. Descendo. Repulso. Descendo. Repulso. Descendo. Flipendo. Revelio. Handy resource indeed, your field. Revelio. These rocks have seen better days. I didn't touch your health. We my friends are now, don't I? Reparo. Revelio. Reparo. Revelio. Do with a nice mushroom stew about now. Leviosa. Wingardium Leviosa. Repulso. Confringo. Reparo. Leviosa. Revelio. Reparo. These Merlin trials won't get the best of me.
cup of mushroom tea. How nice of you to stop by. You don't know who you're... Revelio. You made it. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there, Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them, possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us, which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. This way. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. My sister should be just inside. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey. Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. Hello, nice to meet you. Welcome. I'm Bernard Indiaye, and this is my shop.
Is there anything I can help you with? What do you have for sale? What are we in the market for today? What are we in the market for today? Revelio. That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. It could be that you've not yet discovered the cure. Ah, you sound like Sebastian, thinking you know better than the healers at St. Mungo's. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you remember what I've said. Good day. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear.
Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. I'm afraid it's really up to Sebastian, and his mind seems to be made up. I can only hope he realizes the futility of his search for a cure soon. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I wish you well. I ought to see how Sebastian's faring. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. They should not be underestimated. All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. How much longer are we expected to dig through this rubble? Ranrock knows what he's doing. It's an honor to be a part of it. A good wizard is a dead wizard in my book. Incendio! Bring them!
Let's get this over. I won't rest. You won't get away with that. You've made your last mistake. What you're making Hit it! You call that spell casting? I don't think you know who you're dealing with. You will regret coming here. Are you Oh, little moon I confess, that was a bit more than I'd bargained for. I tried to warn you. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. We smelled smoke in the middle of the night. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The Loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Revelio. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumour was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. Revelio. Always armed and ready for a fight, Ranrock's Loyalists. It might be worth taking a closer look at the house itself. Revelio.
This well looks familiar. Sebastian, over here. Do you think this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Revelio. Sebastian, I've seen this before. The house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor, hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section, with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It all has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it? When you put it like that. The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Huh, a stairwell. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Lumos.
journal entry of Isadora's. I should hold on to this. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Accio! Incendio! Revelio. Alto! Revelio. Lumos. You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Revelio. I know it sounds strange, Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can, but perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look.
Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to see Anne would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Meet me near the ruins of Falbutton Castle. After dark. Do not tell anyone.
We have to take astronomy. It's not even magic. I've always said that travel broadens the mind. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. Oh, hello. I'm Amit. We met in potions class. I'm happy to report that we've yet to have any explosions in this class. Oh, hello, Amit. Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. That's very kind of you, Emmett. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one.
I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Revelio. This was his old telescope. Looks practically brand new. A pristine night. The perfect night for... Oh, hello again. I have the telescope. It's nicer than I had expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes? What is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help you find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. Oh, no need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform, something that doesn't quite belong. We'll know it when we see it. Onwards we go then. ไป Rumor. Some say the locations of the tables were originally ดูมอสอีกแล้วจ้ะ stars for ritual stargazing. มันก็ไม่มือขนาดนั้นนะไม่ต้องดูมอสก็ได้นะ It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. จะมาออกประตูดาวเนี่ยน่า Classroom now and then. ดีใจจริงๆเหรอก็ดี It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? เอาเธอไม่นำไปก่อนล่ะเดี๋ยวให้ตัวนำอีกแล้วเหรอสุดยอดเลยเองไม่นำปะ Rumor. A little foreboding. มัน A few cobwebs and some กูขาด dust. นิดหน่อยนะ Nothing to be concerned about. ไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกเขาแค่ของที่ขาดนิดหน่อย Tidy. ยากตรงไหนแล้วเอาขวางทางก็ทำลายให้หมดเปิดแล้วก็เปิดทางไปกันต่อครับหาที่ดูดาวดี More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Oh, no. Not this close to the school limit. ๆเราไม่คิดว่าเดี๋ยวจะเจอแมงมุมเหรอไม่อะมาใจกับที่ใกล้กับโรงเรียนอย่างนี้หรอไหมอามิสที่เราอยู่ภายในเขตโรงเรียนไม่ใช่เหรอแล้วเราไม่โดนแมงมุมจับหรอก I think you should. แสดงว่าเจ้าหมอนี่น่าจะกลัวแมงมุมนะครับ
The constellation should appear near the กลุ่ม center ดาว of น่ะ the view. มันจะอยู่ใกล้กับวิวอะไรวะก็คือเราต้องนี่เดี๋ยวผมจะเจอนี่น่าจะต้องอย่างนี้ครับ As soon as you've lined up the telescope, we will be able to fill out our star chart. ต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอหรือว่าไม่ใช่วะนี่เราต้องซูมเข้าไปอีกด้วยนะได้แล้วครับดาวไลล่าดาวพินอ่ะก็อะไรคือดาวพิน I was right about the tables. They really อัน are นี้ถูกต้อง gateways เกี่ยว to กับ the มัน far stars, just as the book said. บทที่หนังสือบอกเลย Contribution was invaluable. เธอทำได้ดีเลย Assured, you shall be credited in my memoirs one day. Thank you, ขอบคุณนะมิส I look forward to reading จะอ่านมา And สัก I ครั้งหนึ่ look ง forward to writing them. อนาคตก็น่าจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับดวงดาว You นะครับ will find more tables like this one. เธอพามาได้แล้วก็เธอจะเจอโต๊ะมากขึ้น โต๊ะดวงดาว All discovered by a worthy เธอก็จะค้นพบกับดวงดาวมากขึ้นด้วย And if I have ever seen one, it's you. ถ้าหากว่าเจอมันแล้วก็เธอสามารถที่จะเห็นมันได้เลย Returning it. You should keep it. เกี่ยวกับกล้องเก่าก็คือมันหลับเธอเอาไปใช้ได้เลยขอบคุณ You're นะ welcome. It has goblin cut glass Right. and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our ยังไงก็ตาม adventure was a success. I เรา will จะไป see you จบแล้ว soon. เดี๋ยวจะเจอเธอในเร็วๆนี้นะไม่เราไม่ต้องเจอกันอีกเลยจะดีกว่านะเพราะคนบ้าดวงดาว Revelio. โดดไปแล้วโอเค Never do get tired of seeing the astronomy tower at night. เราไปคุยกับเจ้าหมอนั่นแล้วนะครับเราไปนี่ดีกว่าดูซิว่ามันมีมินิเกมให้เราเล่นเปตองรีเวิร์สได้หรือเปล่าผมชอบไอเกมนี้มากเลยนะไอมินิเกมมันเนี้ยแต่เราเล่นนี่มันต้องมีให้เล่นได้เดี๋ยวว่าไม่งั้นน่าเบื่อตายเลยเอาล่ะดูซิว่าเราจะเจอกับชาเลนเจอร์คนไหนครับเราเจอกับนัตตี้ไม่ใช่นัตตี้ดีกว่าประมาณท่าเดียว Hello. I don't believe we've met. ฉันว่าเรายังไม่เจอกันนะโอ้จริงๆรู้จักนะฉันสมานท่า Looking forward to beating you at Summoner's Court today. พร้อมที่จะจัดการเธอในการแข่งดีแล้วมาเริ่มกันเลยไหม Yes. แน่นอน I'm ready to ฉัน play. ก็พร้อมที่จะเล่นแล้ว Let's get summoning. งั้นก็มาเริ่มกันอากิโอดูเหมือนว่ามันโดนดึงได้นะครับโอ้ Yes. ไม่ยากไม่ง่ายนะครับนี่ถือว่าค่อนข้างยากเลยนะแต่ว่าผมจะใช้ลูกโกงแม้ว่าเราจะเป็นเพิ่มสกอร์ให้เขาเฉยเลย That was sensational. Accio. ไม่ละพวกไม่ละเธอข้างหน้ามันจะไม่เป็นที่เธอเห็นหรอกนะเธอเปิดโอกาสให้เราโกงในเธอเปิดโอกาสให้เราโกงแม้ว่าผมจะอยู่ฮับเปอร์พับแต่ก็คงต้องใช้กลโกงแบบสลิทลินอย่าเกือบทำไมไม่เจอคนเหลี่ยมเลยวะฝั่งผมนี่เรียบร้อยครับผมเราชนะแล้วแค่สกอร์ก็นำริ้วแล้วครับเราก็จะใช้กลโกงเหมือนเดิมHow am I to top that? That settles it then. แท็กตาไหมล่ะจ๊ะจอก After your poor show against Natty in class, I thought I could beat you. ตอนนี้เธอแสดงในคลาสที่สู้กับนัตตี้ฉันคิดว่าฉันจะเอาชนะเธอได้สิดูว่าฉันจะสมมาตรเธอมากไปหน่อยใช่ More like you underestimated หรือว่าเธอจะสมมาตรฉันเกินไปนะนั่นคือฝั่งเธอยังไงล่ะก็จริง But a little sporting spirit wouldn't hurt you. I happen to know who you're up against next, and she's no shy opponent.
Best of luck. ฉันรู้ว่าคนคู่ต่อสู้ฉันรู้ว่าคู่ต่อสู้ของเธอต่อไปคือใครนะระวังไว้ล่ะทางนั้นน่ะไม่ได้ธรรมดาเหมือนฉันหรอกนะข่มว่ะอย่ามาข่มได้ปะกระโปรงเธอบักอะไม่ใช่กระโปรงดิเสื้อคลุมบักทำไมมีแต่คนเสื้อคลุมบักมาที่นี่เนี่ยแก๊ปไปเควสในเรื่องอีกอันหนึ่งมีดนาตี้เนี่ยนีฟอร์เบตันแคสเซิลไปเจอกับนาตี้ใกล้กับปราสาทฟอร์เบตันนะครับน่าจะอยู่ไม่ไกลบินไปได้ไหมเนี่ยถ้าบินไปได้บินไปเลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องวาร์ปทีที่โคตรนานเลยแต่มันห่าง1,000 เมตรเลยนี่ห่าง1,000 เมตรก็น่าจะพอๆกับวาร์ปได้บ่ว่าน่าจะไม่นะครับน่าจะไม่นานมากคิดว่านะเราตอนที่จะท็อกเกิลได้นะครับกด R อย่างนี้แล้วกดอนาล็อกซ้ายลงเพื่อที่จะให้มันบินแบบออโต้ Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. อ๋อผมจะบินผ่านฮอกมีดผมไม่บินผ่านฮอกมีดแต่ดิมันเลยไม่ให้บินผ่านบินอ้อมอีกอาจจะเห็นว่าในแบบมันโหลดไม่ทันนะในช่วงแรกๆของคลิปถ้าไม่ได้ยินต้องขออภัยด้วยนะครับเหมือนว่าตัวเซตติ้งไมค์มันจะเปลี่ยนไปเป็นเซตติ้งเบื้องต้นก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงไมค์เนาะเดี๋ยวขลังผมจะเช็คให้ดีกว่านี้โอเคเรามาถึงแล้วเราก็ต้องโดนบังคับให้ลงจอดอีกแล้วไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาโอ้กระตุกมันจะเพราะว่ามันโหลดฉากนั่นแหละครับโหลดไม่ทันโอ้ยไม่ใช่โหลดไม่ทันแล้วเมื่อกี้มันโหลดหน้าเมนูพลิกไม่ขึ้นพลิกเมนูไม่ขึ้นเรามา Active Warp ก่อนแล้วก็กลับไปที่ตรงนี้ต่อฉันไม่รอเธอทั้งคืนนะรู้ตัวไหมเราทำมากับอะไรกับมันจะเดือดร้อนตรงนี้เพื่ออะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจเราจะไอ้นี่กับมันได้ทำไมมีให้ไฮไลท์ทำไมไม่เข้าใจว่าทำอะไรกับมันไม่ได้สักหน่อยทำลายได้เฉยรีแพร์โร่แล้วกันสำหรับใครที่เป็นเจ้าของเกวียนตัวนี้นะฮะก็ต้องขออภัยด้วยเกวียนคุณแตกแล้วอุ้ยแตกเป็นสีเอ้ยเพิ่งเคยเห็นตัวละครมีปฏิกิริยากับเราครั้งแรกฉันดีใจนะที่เธอได้รับสารของฉันเราอยู่ที่นี่แล้วก็ตัวเงียบไว้ก่อนแต่ที่เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาที่นี่ล่ะก็ที่สัญญาไงฉันจะสำรวจอะไรบางอย่างให้ฉันตามเขามาที่นี่ฉันเห็นในจดหมายแล้วก็เธอบอกฉันเกี่ยวกับลูกวูดแล้วก็ฮาโลที่ตามล่าเธออยู่ฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะช่วยเธอฉันได้ตามฮาโลมาที่นี่แล้วก็เลยเก็บไปหาเธอฉันต้องการให้เธอช่วยในการไปเก็บกู้มันทำไมเราไม่ไปบอกรัฐมนตรีทำไมเธอถึงทะเบียนผลอะไรในการมาไล่ตามล็อกวูดแล้วก็ฮาโลล่ะYou seem to be very determined in stopping Rookwood and Harlow. Why? ไม่ล่ะ I knew men like him in Uganda. ฉันรู้จักคนอย่างเขาในอูกันดาฉันรู้ว่าเขาเป็นคนแย่เรื่องมันยาวเนี่ยเอาไว้ฉันจะเล่าให้ฟังตอนที่มีเวลานะตอนนี้เราไปกันก่อนฉันจะช่วยหาจดหมายนั่นนะที่ฉันที่จะที่ยินอย่างนั้นแต่แรกเราต้องเข้าไปในปราสาทก่อนฉันจะไปเช็คประตูหลักนะดูสิว่าพอจะหาทางอื่นได้ไหม
อาจจะไม่เห็นการ์ดคนอื่นแต่ว่า quiet as possible. ต่อไปที่เกมเขาจะเงียบได้พอโลอยู่ที่นี่ก็บินไม่ได้นะครับน่าเสียดายนะเราต้องปีนขึ้นไปเหรอไปกันเถอะนั่นก็เถอะนาตี้โนอะไรโนเทรลไม่มีทางแล้วเราต้องปีนขึ้นไปนะครับตรงนั้น that we do not study apparition until our 6th year. We could get past this gate instantly. ในฐานะที่เรายังอยู่ไม่ถึงปี6งั้นเราคงผ่านที่นี่ไปได้แล้วอ่ะเราก็ไปกันแบบสามัญชนคนธรรมดาเลยเราอาจจะไม่ได้รู้จักเวทมนต์ที่ส่งพลังแต่ผมคิดว่าเราก็มีวิธีแก้ปัญหาในแบบของพวกเราอยู่นะฮะแล้วเราก็จะขึ้นไปด้านบนกันต้องเห็นของตอนถึงจะเก็บได้ทุกโอเคแล้วก็ขึ้นทางนี้ครับมาเลยนัตตี้ตามมาเดี๋ยวนัตตี้มันจะรอให้เราไปเปิดประตูได้ให้วะขอเราเธอมาด้วยกันดิเรื่องเลยว่านี่มันไม่ทำอะไรผมว่าเราใช้ไม่ได้ฮะงั้นดิพาโซอันนี้ผมว่าเราใช้เอ็กเคียวไม่เป็นการเดียเราต้องการที่จะมาที่นี่เท่านั้นเองเอาทั้งแล้วก็เราจะใช้วิงการเดียนนะครับสำหรับกรณีนี้วิงการเดียนเลวิโอซาถึงมาดูดิตรงนี้ครับแล้วก็เราก็ได้ใช้เลวิโอโซเพื่อยกข้ามันสูงขึ้นนะครับโอเคก็ปีนขึ้นไปเก็บกระเป๋าได้เงินมาเล็กน้อยฮะไปกันต่อฮะเราจะต้องหาทางเข้าไปที่บ้านที่ห้องที่มีคันโยกแล้วก็จะได้เปิดประตูให้นัตตี้ตอนนี้ค่อนข้างเสี่ยงเลยนะครับผมกดใช้วิงการเดียนเหรอไม่ได้นะฮะตรงนี้มันน่าจะเป็นทางลัดครับผมน่าจะไม่สามารถที่จะโกงมันได้เนาะจะย่องไปเรื่อยๆไม่รู้ว่ามีศัตรูหรือเปล่าผมไม่ขอเสี่ยงนะผมไม่อยากสู้กับศัตรูที่เยอะเกินไปนั่นไงล่ะเดี๋ยวแล้วครับทางการต้องมีทางอื่นสินั่นไงล่ะเธอทางอื่นเรามาใช้อาเคียวเดี๋ยวแล้วเราก็กลับไปที่เดิมเมื่อกี้นี้เพื่อที่จะเข้าไปด้านในกันที่จริงมันก็เรามีดีพาโซนะผมว่าแต่ความเป็นจริงเราไล่ได้นะแต่ความเป็นจริงเราไม่จำเป็นต้องยืนไล่ก็ได้นะแล้วความเป็นจริงคือเราใช้นี่น่าจะเป็นที่สำหรับเปิดประตูฉันไม่เชื่อฉันต้องเขียนเรื่องนี้แต่หลังจากพวกนั้นไม่ยอมฟังเปิดประตูย้ายมาเข้ามาถ้าหาเจอแล้วก็จะต้องโดนทำให้กลายเป็นชิ้นๆแน่นั่นความสาบานเลยว่าพวกแกจะต้องจบลงโอเคครับเอาตรงนี้เป็นที่สำหรับเปิดประตูเราก็เปิดประตูให้แนตตี้เลยครับโว้ดูเหมือนว่าเปิดประตูปุ๊บเราจะต้องหยุดให้แนตตี้ด้วยนะฮะโอเคเข้าใจแล้วจะป่าเมื่อกี้นี่ไปถึงอันนี้เองโซ่มันขาดฮะที่ผมอ่านแล้วก็งงๆอยู่ว่าหมายถึงอะไรโอเคถ้างั้นก็โอเคAlles momento ไม่ใช่ฮะพี่ผิดเราจะต้องถึงไปให้สุดโอเคแล้วก็ Alles momento แล้วก็เอ็กคิโอมาดีฉันกำลังไปโอเคครับนาตี้เข้าไปแล้วฉันรู้ว่าเธอทำได้ตรงนี้จะไปเปิดประตูเธอเปิดเลยฉันเปิดโรโฮโมราเยี่ยมไปกันเถอะนาตี้นั่นคือที่ประตูหลักจะคิดว่าที่เราจะหาฮาโรแล้วก็จดหมายในนั้นเราต้องระวังนะถ้าเราโดนจับจะได้พวกเขา
จับสัตว์ร้ายเอาไว้นั่นไฮวิงนี่รู้จักไอฮิปโปกิปตอนนั้นด้วยเหรอแย่แล้วครับเราต้องช่วยไฮวิงฮะดีแผนใหม่ถ้าจะไปหาหลักฐานส่วนเธอไปช่วยฮิปโปกิปตกลงนะนี่มันโอกาสของเราไปเลยเดี๋ยวสินัตตี้จะต้องไปหาทางอื่นผ่านทางหลังคาน่าจะมีสักที่หนึ่งโอเคงั้นเราก็ต้องขึ้นไปผ่านทางหลังคานะคือตรงนี้แต่ผมจะหวังว่านัตตี้จะไม่เจอปัญหานะไม่รู้ว่าจะมีศัตรูอยู่ตรงไหนนะขอย่องนะเสียงเกินที่เราจะตรงนั้นมีกล่องอยู่ผมน่าจะต้องดันมันไปก่อนนะฮะโอเคเยี่ยมมันน่าจะมีประโยชน์ในภายหลังครับโอเคตรงนี้ไม่มีศัตรูครับแต่ว่าถึงแม้จะไม่เจอศัตรูก็อย่าประมาทดีกว่าครับนี่ไงกล่องผมบอกแล้วว่ามันต้องมีประโยชน์ในสักทางหนึ่งแล้วก็ผมเจอประโยชน์แล้วผิดถึงไหมแล้วก็ดันไปตรงนี้ทุกคนสามารถใช้วินเกเดียนเลเวโอซ่าได้เลยนะมันจะได้ไม่เสียเวลามันจะสถานที่ที่ปลอดภัยจะเข้าไหร่ไม่ปลอดภัยได้จริงนั่นแหละเธอลายมากเลยผมควรจะจัดการเขาเลยครับการโดนล้อมด้วยศัตรูมากมายมัน Only muggles fall to such ailments. You really do. มักเกิลเหรอพวกแกเนี่ยมันเหยียดเชื้อชาติซะจริงเลยนะเอาละครับไปกันต่อฮะในนี้ไม่มีศัตรูครับแต่มีของอยู่2-3 ชิ้นที่ผมต้องการจะมาเก็บผมไม่อยากทำเสียงนะไม่รู้ว่าถ้าเสียงดังแล้วมันจะเห็นหรือเปล่าเงียบๆดีกว่าแล้วก็เหมือนข้างล่างมีของนี่หว่าผมไม่ได้เก็บของจากข้างล่างมาใช่ไหมนั่นนะครับมีของแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่จังหวะที่จะไปเก็บของนะก็ทำภารกิจหลักของเราฮะนี่นะครับเป็นจุดที่เควสทั้งนั้นเลยนี่หว่าผมไม่เคยมาสำรวจแถวนี้เลยจนกว่าจะเควสมานั่นแหละผมรอเควสมานั่นแหละเลยไม่ได้สำรวจพูดง่ายๆโอเคมีศัตรู3 ตัวครับผมควรจะสเตลเนาะผมคิดว่าสเตลดีแล้วฮะผมเห็นแล้วแหละมีศัตรูคนหนึ่งทางด้านหลังใช่เลยครับไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียดายเวทมนต์นะผมไม่แน่ใจว่าถ้าหากว่าเราสู้กับเขาเมื่อกี้นี้เขาจะเรียกพวกมาเพิ่มหรือเปล่ามันเสี่ยงเกินไปผมรู้เกมไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่ว่าผมอินอะโอเคเราอันล็อกด้วยอโลโฮโมราครับประตูไปต่อได้แล้วครับประตูครับไปกันต่อครับนี่เล่นมาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าเราแค่ผ่านบทสอบแรกนี่นะบททดสอบ3-4ยังไม่ได้ผ่านเลยแสดงว่านัตตี้จะไปได้ง่ายกว่านี้นะก็สินะเราที่ไปกันอย่างยากเลยนั่นแหละที่ผมกลัวแหละผมตั้งใจจะหาของไปเพื่อเรียนอโลโมราขั้น2แต่ว่าผมไม่ได้ไปหาจนครบแล้วที่ผมก็วนก็ผมกลัวว่าเนี่ยมันจะมาเจอสถานการณ์อย่างนี้นี่แหละแล้วมันก็เป็นจริงซะด้วยสิอันนี้มีของอะไรผมบอกว่ามันจะคุ้มค่าพอที่ผมจะกลับไปเก็บในรอบหลังนะแล้วก็ตรงนี้มีทางขึ้นได้ฮะมีของไหมผมไม่แน่ใจแต่ผมจะลองขึ้นไปดู
น่าจะไม่มีครับงั้นเราตัวไปข้างล่างอีกรอบเลยโอเคครับมีศัตรูมา You're going home in a wooden box. ดูว่าโอเคนั่นแหละที่ผมกังวลแหละโอเคหลบก่อนครับเรียบร้อยกระตุกไปนิดนึงนะครับตกไปทัดเถอะเวนมีศัตรูเพิ่มเหมือนที่ผมคิดที่จริงด้วยแต่ว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นจริงผมก็กลัวอยู่ว่าจะมีศัตรูมาแบบว่าเรื่อยๆที่หรือว่าสเตลจะแตกเลยแล้วก็เราก็ต้องไอ้นี่เลยที่เป็นอย่างที่บอกที่แหละครับแมคานิกเกมไม่ได้ทำมาแบบนั้นเกมมันแค่อยากให้เรารู้สึกเฉยโอ้ดิพูดถูกต้องเราต้องช่วยพวกเขาจากพวกโจรพวกนั้นก็ท่านี้ก็คืออย่างนี้ผมเดาว่าอย่างนี้นะน่าจะใช่แหละเกมมันต้องการให้เราทำอย่างนี้ก็เดี๋ยวผมจะช่วยพวกเขามาครับหนีไปไหนล่ะพวกทำมาช่วยพวกนายนะเว้ยโอเคเรียบร้อยครับนิฟเฟิลการขนส่งจ็อบเบอร์นเอา4 ตัวให้ระวังด้วยกิสเซล4 ตัวฉลาดมากกว่าที่เห็นเรามันก็เล่นกับพวกมันได้ดีกบตัวใหญ่สีม่วงใช้ถุงมือเสมอในการจับเทสเทิลผมรู้ไหมว่ามันสามารถมองเห็นได้ที่ต้องกิฟกำลังเอาคนไปจับมันฟินิกอยู่ไหนไม่รู้ที่ปกิฟอย่างนั้นที่โดนจับมาก็น่าจะเป็นไฮวิงนั่นแหละครับแต่ละเรื่องพวกนี้นี่ผมเปลี่ยนกลับก่อนเซลเลยก็ได้นะถ้าที่ก็ความจริงมันก็รู้แล้วแหละเนี่ยเล่นตีซะขนาดนั้นแอคทีฟจับตามองของฉันเอาไว้เข้าใจไหมคอยดูแลของฉันไว้มันกันจะหายไปนะเว้ยนั่นตัว6 สิ้นดีเลยไอ้นั่นมันโกงพวกเราแต่แล้วฉันได้เก็บของที่ฉันได้เอาของที่ต้องการจะซ่อนเอาไว้แล้วอยู่ตรงนี้ตั้ง12 ปีได้แว่นอันใหม่แต่ว่าแว่นมันน่าจะใส่เทรดไม่ได้ครับคงจะไม่ได้ใส่ของเหมือนเดิมโอ้นึกว่าจะล่วงซะแล้วนิเวดิโอไปกันต่อกับทางเดิมครับขึ้นด้านบนไอวิงโอเคนะนั่นแหละไม่เป็นไรเธออยู่นี่เองเดี๋ยวเข้าอาโดโฮโมระเดี๋ยวเข้าเอาโว้
ยุบมาพวกมันโอ้โดนอาวาเคดาบ้าอัดหลังมาเลยนะครับดีที่ไม่แตกนึกว่าจะไม่รอดแต่แล้วมันอาวาเคดาบ้าอัดหลังเลยนี่ก็น่าจะเป็นการได้ขี่นกครั้งแรกนะฮะขี่นกสุดยอดเลยครับตามนัตตี้กับฟอลโล่นัตตี้ให้ตามแฮตนัตตี้ไปขนาดอยู่บนไฮวิงการบินน่าจะคล้ายๆกับที่มันสุดยอดไปเลยก็สุดยอดจริงแหละวิ่งเร็วกว่านี้อีกไฮวิงคือรู้อยู่แล้วว่าต้องบินได้แต่ว่าก่อนจะต้องมาถึงพาร์ทนี้ก็เล่นเอาความรู้สึกนะมันบินหายไปพร้อมกับไฮวิงแล้วนะไม่ต้องสนใจเลยว่าจะมีใครเห็นเราจากปราสาทไหมก็คงจะมีมั้งเธอโอ้เตียนเจ๋งเลยมันสุดยอดไปเลยไม่ใช่เหรอมาก็สุดยอดจริงหรอกเธอเราก็มาถึงแล้วนะครับจุดหมายปลายทาง How exciting! โอ้น่าตื่นเต้นชะมัด It was exhilarating, wasn't it? I wasn't sure we were going to make it out alive. ฉันไม่แน่ใจว่าเราจะชีวิตรอดได้นะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกฉันจัดการทุกอย่างได้นะ Were you able to find the letter? แล้วเธอเจอจดหมายไหม Straight out of Hallow's hands. ก็ลอง I will เจอ say แหละ I did not expect to see him cast the killing curse at us. ฉันไม่ He won't forget ฉันไม่ this. ฉันเชื่อว่าจะได้เห็นเวทมนต์พวกนั้นสาดใส่เราแน่นอนแล้วจดหมายว่าไงบ้างลูกกำลังมองหาเอาฟินิกอยู่ไม่แน่ใจว่าเขาเจอหรือยัง But it also included Hallow's orders to inspect that castle for the poachers. มันเหมือนจากคำสั่งแล้วเขากำลังไปหาตรวจสอบปราสาทอยู่ I shall deliver the letter มันเชื่อมโยงถึงอาชญากรรมของฮาโลถ้าจะส่งจดหมายไปทีหลังนะนี่บอกฉันทีเธอไปเจอฮิปโปกิฟได้ไงก็ฉันเคยเจอไฮวิงมาก่อนป๊อปปี้เป็นคนแนะนำฉันป๊อปปี้สวิตตี้รู้จักฮิปโปกิฟเหรอเธอคงจะเป็นอย่างนั้นป๊อปปี้คงจะสบายใจแน่ได้รู้ว่าไฮวิงปลอดภัยไม่ใช่จะเป็นห่วงแล้วไปก่อนนะเอาไปเจอกันอีกฉันจะบอกเธออีกถ้ามีอะไรคืบหน้าเราก็ได้ขี่ไฮวิงผมว่าถ้าเอาเควสเนี้ยถ้าแบบสวยๆเลยนะเอาแบบสวยๆก็คือเราขี่ไฮวิงไปหาป๊อปปี้อ่ะผมว่าเควสได้สวยเลยโอเคครับผมขออันนี้ต้องลงก่อนใช่ไหมอ๋ออย่างนี้ who is being harassed by Hallow. He may be able to provide the evidence we need to take Hallow down. รู้แล้วนะว่าใครคือพ่อบทที่กำลังนี่ฮาโรอยู่โอเคเอาไปเซอร์วิสลีพอที่ห้องต้องประสงค์หน่อยเขาบอกว่ามีอะไรบางอย่างจะเรียกว่ามีอะไรบางอย่างจะแชร์ให้เธออาจารย์ฟิกเธอคงจะได้รู้เกี่ยวกับกอบลินอันไหนแล้วทำไมเราไม่เจอกันที่ห้องแชมเบอร์แต่ละแล้วคุยเกี่ยวกับสิ่งต่อไปที่เราจะทำกันผมขอลองเปลี่ยนสกรีนนิดนึงมันเปลี่ยนได้แค่สกรีนใช่ไหมเปลี่ยนสกรีนมันคือการเปลี่ยนสกรีนนั่นแหละโอ้สวยอ๋อเชนเซอร์ก็คือตัวอย่างนี้ถูกไหมโอ้
some sightseeing. เป็นอย่างนี้นะโอเคเอาแล้วจะลงไงอ่ะต้องลงนี้อ๋อโอเคแล้วอันนี้คือถ้าอยู่บนพื้นคืออย่างนี้ ถ้าเราจะบินเราต้องกดปุ่มบิน ถ้าเราอยู่บนพื้นมันก็จะเธอก็จะทำการวิ่งเสียงเดียวเลยนะครับโอ้ดีตรงนี้ขอลงก่อนโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะตั้งค่ากลับไปนะฮะเป็น default ก่อนผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะอินกับเนื้อเรื่องแหละเลยคิดว่าถ้าเราไม่ใช้ default ผมว่ามันจะแปลกๆส่วนชุดพวกนี้ก็ไม่ได้ชุดที่ดีเลิศอะไรครับก็ไม่คิดจะใส่แน่นอนคงจะเอาไปขายอย่างเดียวครับพวกหมาเหรอโปเตโก้ I'll get that goblin help back. Hopefully by rummaging your corpse. เราดึงเขามาเลยฮะเรียบร้อยฮะไม่ตอกว่ะ Your poaching days are over. ไหนๆก็มาเจอกับปริศนาของเมอร์ลินแล้วแก้เลยแล้วกันครับคืออันนี้การที่มันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าผมนี่ไงแหละคำตอบการที่มันขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าผมเคยมากดปริศนาหน้าที่หนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าต้องแก้ไงแค่นี้หรือเปล่าหรือมีให้กดอีกหรือมีให้ตีอีกอันนี้น่าจะหมดแล้วครับตัวมารินจะต้องภูมิใจในตัวฉันแน่สดตามท้องเรื่องครับโอ้อันนี้เป็นดีเทลที่ดีนะเนี่ยพอใช้เวทไฟแล้วมันมีไม้เรามาติดไฟนิดๆด้วยเอ้ยผมเพิ่งสังเกตแต่ว่าโอ้สุดยอดฮะชอบ Defender โอเคเราก็จะกลับไปที่ปราสาทนะครับแล้วก็เพราะตอนเนี้ยเราต้องเรียนรู้เควสย่อยแล้วเพราะว่าผมว่ามันจำเป็นเควสหลักคงจะต้องเควสหลักไม่มีอะไรมากนี่ฮะไม่ดีครับผมว่าเราน่าจะเข้าสู่การทดสอบครั้งที่2ครับโอ้เรียกมาตั้งนานเพิ่งเข้าสู่บททดสอบครั้งที่2เองเหรอโอเคผมว่าเดี๋ยวอาร์ตนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในพาร์ทหน้าตัวจะเป็นวันไหนก็เดี๋ยวผมจะกำหนดแล้วก็ทำไม่ใช่ทำตารางทำไลฟ์อีกทีเนาะเพราะฉะนั้นก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับหากชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะผมจะได้มีกำลังใจไลฟ์ต่อก็สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะบาย